ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਐਡਵਾਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਮਨਾਉਣੀ, ਲੰਡਨ ਚੱਲੇ ਹਾਂ। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ। ਤੇ ਆ ਵੀ ਆ ਗਏ ਆ, ਬੋਬੀ ਮੰਗਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਨਾਲ। ਕਰ ਦੋ ਵੀ ਹੈਲੋ ਹਾਏ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਆ ਜਾ ਵੀ ਤੂੰ ਵੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਬਸ ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਹੀ ਦੇਖੀ ਤੇ ਮਨਦੀਪ ਲੋਕ ਲਾ ਰਿਹਾ ਉਧਰ। ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਬੱਸ ਲੈਣੀ ਆ। ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਕਿਤੇ ਪੀਆਰਟੀਸੀ ਸਮਝ ਲੈਣਾ। ਇੱਥੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਫਲਿਕਸ ਬੱਸ ਇੱਥੋਂ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਨੇ ਲੰਡਨ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ। ਉਹ ਆ ਗਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ, ਦੇਖੋ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬੱਸ ਆਉਣੀ ਆ ਆਪਣੀ। ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਆ ਬੱਸ ਆਪਣੇ ਪਰ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਆਉਣੀ ਆ। ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੇਟ ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਬੱਸ ਦੀ। ਆਹ ਬੱਸ ਸਟਾਪ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਖੜੇ ਹਾਂ। ਚਲਾਣੀ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ, ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਘੁਮਾ ਲੈਣੀ। ਤਲਾ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਪੱਲੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ। ਓਏ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਘੁਮਾ ਲੈਣੀ ਸੀ। ਸਵੇਰ ਦਾ ਵਿਊ ਦੇਖੋ, ਆਪਾਂ ਆਏ ਆਪਣਾ ਮਾਰਨਿੰਗ ਅਰਲੀ ਹੈ ਜੇ। ਇੱਥੇ 6:30 ਹੋਏ ਆ। ਹੈਲੋ, ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੈਠ ਗਏ ਹਾਂ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਾਡੀ ਹੈਗੀ ਫਲਿਕਸ ਬੱਸ ਜਿਹੜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰ MC ਰੋਲੀ ਗਈ ਹੈ। ਥੱਲੇ ਲੰਮੀ ਪੈ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀਟ। ਓਕੇ ਦੇਖੋ ਬੱਸ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਲੰਡਨ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਬਸ ਥੋੜਾ ਕੌਫੀ ਵਗੈਰਾ ਪੀਣ ਆਏ ਆ। ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ। ਕਿੱਥੇ ਕੈਫੇ ਨੇਰੋ ਯਾਰ? ਕੈਫੇ ਨੇਰੋ ਲੱਭਣਾ ਪੈਣਾ ਭਰਾਵਾ, ਸਰਚ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਕੈਂਡੀ ਵਰਲਡ, ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਸਮਾਨ ਆ। ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇਰੇ ਯਾਰ, ਦੇਖੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਫਸਟ ਫਲੋਰ ਤੇ ਪਰ ਉਹ ਹੈ ਆਪਣਾ ਕਲੋਜ਼ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤੇ ਲੰਘ ਜਾਓ। ਹੈਗਾ ਕਿ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਟੀਲਾ ਤੇ ਪ੍ਰੋਟੀਲਾ ਤੇ ਵੇਖ ਲਓ, ਪਿਲੋ ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਫੀ ਪੀਣੀ। ਪ੍ਰੋਟੀਲਾ ਕੈਫੇ ਨਾ ਰਹੇ ਤੇ ਓਪਨ ਹੈ ਯਾਰ। ਉਹ ਐਵੇਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕਿੱਧਰ ਹੈ? ਉੱਪਰ ਹੀ ਆ ਜਾਓ। ਨਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬੰਦ ਕਰੇ ਮਾਮਾ ਉਹ ਬੰਦ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਵਾ। ਉਹ ਵੇਖਿਆ ਚਲੋ ਉੱਪਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੁਣ। ਕੈਫੇ ਨੇਰੋ ਸ਼ਾਇਦ ਉੱਪਰ ਹੀ ਆ, ਮੇ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਓਪਨ ਆ ਕਿ ਕਲੋਜ਼ ਆ। ਇਹ ਮਾਰਨਿੰਗ ਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਤੇ ਭੀੜ ਭੜਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਵਾਈਟ ਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਰਾ। ਇੱਥੇ ਬੋਰਡ ਹੋਣੇ ਆ ਮੰਗੇ, ਆ ਦੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ। ਆ ਕੀ ਹੈ? ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਕਡੋਨਲਡ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਉਹ ਦੇਖੋ।
इधर फिटनेस सारी है नहीं इधर कुछ लग रहे हैं होना किसी पास L'hai visto quando è venuto? क्या है मामा कहना नेड़े ही आ क्लोज हाँ जी साड़ी आ गई शॉप इतने कॉफी वगैरह पीन आए हैं इन्हों को देखो सवेर का मॉर्निंग का व्यू आ देखो आ जा वो वेट कर रहे थे क्या कॉफी ले रहे हैं तो सी कॉफी स्वाद आया बड़ा खोड़ जा स्वाद कर जी स्वाद आ गया मैं एक कौन जा गया जी नहीं है एक्स्ट्रा हो जानी अपनी कॉफी रेडी कहन लुगा एक्स्ट्रा मीठा पा दे कल चिकन बहुत स्वाद आएगा देख कौन सी कॉफी नज़ारा आ जाना हमारा नज़ारा क्या है दो आ गई अपनिया बन के उधर रेडी हो रही है एक वाली खंड पा ली इधर एक हाँ हाँ उसे बेचे जाके आ गए जी असी हुण लंडन मैं भी आ गया तू भी आ गया आज मुੱਲ ਪਿਆ 20 ਲੱਖ ਲਾਇਆ ਦਾ नहीं नहीं लाया नहीं लाया ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਲੰਡਨ ਆਈ ਤੇ ठंड बहुत है ਇੱਧਰ आके देख ਰੀਵਰ ਫੇਮਸ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਹਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਧਰ ਵੀ ਦਿਖਾਉਣੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਆ ਦੇਖੋ जनरेटर लाया बंद कर दी क्या मैं कर लगा देखो आज पाजी हाँ जी भाजी
बड़े भाजी ਆਇਆ ਲੰਡਨ ਆਈ। ਇਹ ਤਾਂ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਲੰਡਨ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਹੁਤ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਹੁਤ ਉੱਪਰ, ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਹਾਈਟ ਹੈ ਇਹਦੀ। ਉਹ ਦੇਖੋ ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਨਿਊ ਈਅਰ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਦਾਂ ਹੀ ਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿਸ਼ਤੀ ਚ ਚਲੀ ਗਏ ਸ਼ਿਪ ਜਾ ਰਹੇ ਇੱਧਰ। ਇਹ ਵੀ ਦਿਲਾ ਉਬਰ ਬੋਟ ਸੇ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਘੁੰਮ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਉਬਰ ਬੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਉਹ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਲੀ ਚਾਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਾਲਾ ਗੰਡਾ ਖੇੜੀ ਨਹਿਰ ਹੈ। कैसे होते हैं उनके पास बस हम नहीं ਹਾਂ ਵੀ ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਆਏ ਹੋ, ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਫਿਰ? ਮੰਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲੰਡਨ ਆਈ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ? ਅੱਗ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਠੰਡ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਲੈ ਧੋ ਕੇ ਆਂਦੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ। ਇਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀਗਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਪਾਣੀ ਇੰਨਾ ਠੰਡਾ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਨਹਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਸਾਲਾ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਲੈ ਕਿਹੜੀ ਵਾਲੀ? ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਆ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਗੰਦਾ ਨਾਲ ਹੋਏ ਉਹ ਬਿੱਲੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਇੱਟਾਂ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਦੇਖੀ 12 ਵਜੇ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਹੋਣਾ ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਉਹ ਅੱਗੇ ਬ੍ਰਿਜ, ਇਹਦੇ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਜ ਚਲੀਏ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਕੇ ਓਏ ਇੱਥੋਂ ਤੇ ਬ੍ਰਿਜ ਹੈ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਬ੍ਰਿਜ ਖੜਾ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਹਾਂ ਉਹ ਮੇਨ ਤੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਖੁੱਲਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਹਦੇ ਉਹ ਕਦੋਂ ਖੁੱਲਦਾ ਹੈ? ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ ਹੀ ਖੁੱਲਦਾ ਬਸ 2:30 ਵਜੇ 3 ਵਜੇ। ਚਲੋ ਫਿਰ ਚਲਿਏ, ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ 1:45 ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਓਏ ਹੋਏ ਚੁੱਲੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਧੌਣ 'ਚ ਵੱਟ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਧੌਣ ਦਾ ਮਣਕਾ ਟੁੱਟੇਗਾ ਅੱਜ। ਲੰਡਨ ਆਈ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਬਾਬੇ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਵਾ। ਅੰਕੋ ਓਏ ਅੰਕੋ ਇਹ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਨਾ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਉਹਦਾ ਕੰਮ। ਹਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਦਿਹਾੜੀ ਤੇ ਵਧੀਆ ਕੁੱਟਦਾ ਹੋਣਾ ਦਿਹਾੜੀ ਤੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ। ਚੀਜੀ ਚੀਜੀ ਖਿੱਚ ਲਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਿੱਚਣੀਆਂ ਤੁਸੀਂ।
देखो लंदन देखो लंदन तो बहुत सोहना ज़्यादा सफाई बहुत है इत्थे ना देखो एडी बिल्डिंग है Thanks so much. That was very kind. Thank you for everyone who's supported so far. That was much, much appreciated. Now we're going to space because we're about to play Interstellar. ਹੁਣ ਲੈ ਲਈਆਂ ਅਸੀਂ ਸਾਊਥ ਗਰਲਸ ਦੀਆਂ ਇੱਥੋਂ ਟਿਕਟਸ ਲੈ ਲਈਆਂ ਉਹ ਜਾਣਾ ਕਿੱਧਰ ਹੈ Oh, way out. Way in. ਤੇ ਟਾਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਟਿਕਟਸ ਲੈ ਲਈਆਂ ਇੱਥੋਂ ਬੋਟ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਹੋਣੀ ਸੀ ਵਾਲੀ ਆ ਦੇਖੋ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਬਾਅਦ ਚ ਬੋਲਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇ ਆਊਟ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੀ ਹੈ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੀ ਆਈ ਆਲਸੋ ਵਨ ਤੇਰੇ ਚੱਕ ਕੇ ਮੈਂ ਨਹਿਰ ਤੇ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਤੈਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਸਾਡਾ ਮੇਰੇ ਇਤਨੀ ਕਿਤਨੀ ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਦੀਦੀ ਟਿਕਟ ਹੈਗੀ ਟਿਕਟ ਹੈਗੀ ਆਹ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮਨਦੀਪ ਕੋਲ ਇਹ ਤਾਂ ਜਸਟ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਦਿੱਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਤੇ ਤਾਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਟਿਕਟ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ੋ ਪੀਸ ਓਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਓਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲੈ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਭਰਾਵਾ ਆ ਜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਏ ਫਿਰ ਰਾਵੜਾ ਵੇਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣੇ ਆ ਉੱਪਰ ਜਿਆਦਾ ਬਣ ਗਈ ਇਕੱਠੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਆਜੋ ਯਾਰ ਉਧਰੋਂ ਕੀ ਦਿਖਣਾ ਯਾਰ ਇਧਰੋਂ ਦੇਖਦਾ ਆ ਦੇਖੋ ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਦੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਬੈਠਣਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਬੈਨੇ ਆ ਹਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਗ੍ਹਾ जगह है नहीं ना देखो ऊपर आ गए थे पर नहीं लग के थले ना लग चलिए ਨਜ਼ਾਰਾ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਅਦੇ ਵੀਰੇ ਕੀ ਲਾਉਣੇ ਲੋਕ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਬਾਹਰ ਤੂੰ ਕਰ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇੰਨੀ ਮੈਮਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ना देखो जहाज दिखाई ਡਰੋ ਨਾ ਮੱਲੋ ਇਹਦਾ जहाज आंदा साइड ते कर लगे सारे ਉਹ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਜਾਮਣੇ ਫੜ ਕੇ ਖੜ ਜਾਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਕੀ ਹਵਾ ਮਾਰਦੀ ਆ ਨਹੀਂ ਝਟਕਾ ਤਾਂ ਮਰ ਉਹ ਪੁੱਠੀ ਹੋ ਗਈ ਵਧੀਆ ਬਣੀ ਓਏ ਵਧੀਆ ਬਣਾ ਦੀ ਯਾਰ ਕਿਦਾਂ ਵਧੀਆ ਬਣੀ ਹੈ ਬਾਅਦ ਦੇਖ ਲਈ ਸਾਡਾ ਦੇਖੀ ਕਿ ਹੋਰ ਚੜ ਗਈ ਮਾਰੇ ਓਏ ਬਦਲੇ ਮੜਾ ਜੀ ਸਾੜੇ ਹਾਂਜੀ ਆ ਦੇਖੋ ਵੀਊ ਦੇਖੋ Cleopatra's Needle is now 3,500 years old. The building behind it, with the largest clock face in London, the headquarters of Shell, and the building on the left with a green roof, the famous Savoy Hotel. Here to the right, the South Bank of London. Look along there, you'll see all the marquees they put up for the summer or for the winter celebrations, and now they're all slowly closing down.
This is the longest bridge in London, Waterloo Bridge, built by with this country. During the last war, the men were overseas in the forces, so the women of London built this lovely old bridge. The only bridge in London that's ever opened on time. Is now a hotel. But the last building on the right, the one we call the Pregnant Lady, Blackfriars Tower. Now apartments in that tower start at £800,000. They sold the penthouse at the top for 32 million. It now belongs to a very nice Russian gentleman who can't live here at the moment. Over here on our left, behind the building site, the white building with a green roof, this was the City School for Boys. It is now the headquarters of the American bank, JP Morgan. The on the left, the curved one on the corner, headquarters of the multinational company Lever Brothers, better known as Unilever. Engineer, Isambard Kingdom Brunel. It carried the first steam train out of London down to Dover. The top had to be removed. It can't support the weight of a modern train. Now folks, we know you want to keep your umbrellas up, but if you can keep them down as much as possible, please, because we have to be able to see where we're going. So the last bridge, well, this is the only railway station in England that can be run on solar power. On the roof we have 1,200 solar units, and Tom Cruise knows every one of them. He ran across them in his last film. So when we go under the bridge, look over on the right. This is still the South Bank. The building with a tall chimney, it was a power station. It is now the Tate Modern. And if you understand modern art, you're very lucky, because that's where you find the best examples. If you don't understand modern art, like 99% of us, I can recommend the pub on the right. So look on the left here, the Dome of St Paul's, the most important building on our skyline. This took 35 years to complete. Now when we go through the bridge, if you look over on the right, behind the trees and the banners, you can see William Shakespeare's Globe Theatre. The only timber-framed thatch roof building allowed in London since the Great Fire of 1666. Now this area on the right was a riverside village called Bankside. It became the entertainment centre of London. We had bear baiting, cockfighting, circuses, taverns, and houses of horizontal pleasure. That's why it became so popular. But look in front of us, folks, this is Southwark Bridge, known in London as the least used bridge on the Thames, because most people can't find it. So as we approach, if you see anyone up there, give them a wave, because they're lost. Now look to the right of the bridge, you see the Shard, the tallest building in Europe. Look up the top right hand corner, and that's the viewing gallery. Look how empty it is today. The reason it's empty is because it's too expensive. Building the shape pay 35 building the shape when you can go up a tower on the left completely free of charge. Now when we go through the bridge, we have lots of problems in London with pollution and congestion. Well, the mayor has the problem, not anyone else. So look through the bridge on your left, you'll see a barge. And if you count the containers on the ship, the Golden Hind. Now this little replica is now 50 years old, and it's been sailed around the world twice. They are just finishing the renovation work, because next year she's going to be off on her travels again.
the final voyage around the world. And if you walk behind that ship, that's what we call the Borough Market. But have a look on the left. These are the monuments to money. The building with the curved top is the walkie-talkie. Behind it you have the scalpel, देखो एक शिप the और जा रहा है gherkin, the cheese ਉਹਨੇ ਸਪੀਡ grater, ਖਾ ਗਈ ਖਿੱਚੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਤੋਂ and the salt and pepper pots. ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਦੱਬੀ ਲਗਾ ਜਾਂਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਦਾ ਜਿਆਦੀ ਕਾਲੀ ਹੈ ਲੰਡਰ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਉਹ ਜਿਆਦੀ ਕਾਲੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਲੰਡੀ ਸ਼ੇਪ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ ਵਾਲੀ ਲੰਡੀ ਤਾਂ ਹੋਣੀ ਹਵਾ ਨਾ ਪੈ ਜਾਏ ਆਪਣੇ ਵਾਲਾ ਵਧੀਆ ਵੈਸੇ So this is London Bridge. ਆ ਗਿਆ The ਲੰਡਨ ਬ੍ਰਿਜ first one fell down, second one Old was burned Dover- down, Dover Bridge, and eh? the last one we sold it as a jigsaw puzzle. Most of it is now in Lake Havasu in Arizona, part of a vast tourist attraction. This little bridge opened ਦੇਖੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾ 1973. ਵਿਊ Look on the bridge to the left, see all the little boxes ਤੇ ਉਹਦੇ there? ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ ਨਾ This is all the new digital floodlighting, ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ which we switched on later ਆ tonight. ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਫੇਮਸ ਹੈ So ਇੱਥੇ folks, look up on the left, we have the walkie-talkie tower, and look how many people you can see up there on the top deck. The reason there's so many people is because it's free. Now also on your left, the blue glass building, one of the many private banks we have in London where people like to hide their money. But look next door, the little yellow building, that was the oldest fish market in England. It was called Billingsgate. ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਿਪ Now ਖੜਾ the ਹੋਇਆ lower ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ level, where you see all the white balloons, this is a festival celebrating balloon rides across Europe. So if you want to book one up, just go along there today. But also on your left, the very elegant building behind the trees, this is known as Custom House, and it's the main customs office of this country. But over here on your right, ਉਹ ਵਾਲਾ every ਬ੍ਰਿਜ ਹੈ building that you can ਇਹ ਓਪਨ ਹੁੰਦਾ see ਇੱਥੇ between the two bridges, ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ they ਹੈ call ਇਹ ਰੋਡ it ਬਣਿਆ ਨਾ London Bridge ਇਹ ਓਪਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ City, ਇੱਥੇ and this entire section of ਜਦੋਂ London ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸ਼ਿਪ now ਆਉਂਦਾ belongs ਉਹਦੇ ਲਈ to ਹੁੰਦਾ ਹੈ the Qatari royal family. They're the ones who didn't want to buy Man United, and I'm not surprised. But look under the archway on the right where you see all the bright lights. This is a shopping centre, Hayes Gallery, very popular along there. Bars, restaurants and cafes. But of course on the right we have the warship HMS Belfast, which has been in the river now just over 50 years as a museum to British sea power. She was on the convoys to Russia, the Normandy landings and in the Korean War. If you look on the top of the ship, you see the radar scanner, one of the first to be installed on a naval vessel, which helps her to sight and sink the battleship. You can take your children or your grandchildren on there and lose them for a couple of hours. It's nearly all over, don't worry. Now folks, as we go by this ship, if you look along the right, you will see a building known on the river as the Power Rangers crash helmet. This big glass bubble was the headquarters for the Mayor of London. He moved out last year because we couldn't afford the rent. So now he makes his money by renting out all the Christmas huts along the South Bank. But over on the left here we have the famous Tower of London. 1,000 years of English history. It's been a palace, fortress, prison, zoo and a royal mint. Look past the passenger boats on the left and you'll see written on the wall, entry to Traitors Gate. Now this was known as the first one-way street in London, because when you went in, you never ever came out. That's why it's quite a gruesome place.
So here we are, folks, the last bridge of London, the famous Tower Bridge, which opened 1894. Now the centre bascules in the middle there, they raise up to let large ships enter London. Years ago, when we had a busy river, they lifted so often we had to walk across the top. They glassed in the top so they could charge us. But look up there today, you will see the city badge. So that means that on our little journey this afternoon, you have beaten all the traffic from Palace, Fortress, Prison, Zoo and a Royal Mint. Look past the passenger boats on the left and you'll see written on the wall, entry to Traitor's Gate. Now this was known as the first one-way street in London, because when you went in, you never ever came out. That's why it's quite a gruesome place. So here we are, folks, the last bridge of London, the famous Tower Bridge, which opened 1894. Now the centre bascules in the middle there, they raise up to let large ships enter London. Years ago, when we had a busy river, they lifted so often we had to walk across the top. They glassed in the top so they could charge us. But look up there today, you will see the city badge. So that means that on our little journey this afternoon, you have beaten all the traffic service this year. If you have a ticket to the tower, if it is single, return or round trip, you must change boats here at the tower. So just folks, we're not on the pier yet, so have a good look around you. Make sure when you get off our boat, you have all of your personal belongings with you. Mind about mate. Go down that way, darling. Now for those who are leaving us here, folks, for those who've understood me, we have done a little guide coming down through London to try and make your trip a little more enjoyable. If we have succeeded, if anyone wants to show appreciation, you can do so. You leave the boat. I'll be standing there by the front door with the famous top hat. If you want to put coins of the realm or even notes in, we'll leave that entirely up to you. So first is the tower. Ah, देखो साढ़े वाले जो दे. ये यार टावर ब्रिज थे. लो जी, आ देखो. आया इत्थे टावर ब्रिज जिन्हों इत्थे दो देखने वास्ते सारे लोग आते हैं इन्हों ये वाला ब्रिज है या जिहड़ा रोड है इथों ये ओपन हो जाता एक शिप आउंदा इन्हां दा ते ਉਹਨੂੰ ਲੰਘਾਉਣ ਲਈ ਇਹਨੂੰ ਓਪਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਰੋਡ ਨੂੰ ਭਰਾਵਾ ਇੱਧਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਆਏ ਨੇ ਇੱਧਰ ਬਲੌਗ ਬਣਾ ਹੁਣ ਦੇਖੀ ਪੜਾ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਕੈਮਰਾ ਇੱਧਰ ਲਗਾਉਣਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਕੈਮਰਾ ਆਂਦੇ ਕਿਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ What can you say about your ride? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾਰ ਬਲੌਗ ਮੈਂ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਬਣਾਉਣਾ I am asking you Christian how was that? ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਿਪ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਉਹ ਹੱਥ ਲੱਗਾ ਭਾਈ ਹੈ ਪੂਰਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਬਣਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ It was amazing. It was amazing. I like it too much. Oh my god. I like it too much. Excellent man. देखो कितना सोहना व्यू आ रहा इथों ना तुसी पूरा देख सकते इथों ये सारा इत्थे बस
ਇਦਾਂ ਹੀ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਲੰਡਨ। ਆ ਦੇਖੋ ਇੱਥੋਂ ਓਪਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬ੍ਰਿਜ, ਇਹਦਾ ਸੈਂਟਰ ਬਣਿਆ ਹੈ। ਦੋ ਸੈਂਟਰਾਂ ਚੋਂ ਐ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹਨੇਰਾ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਰਾਤ ਦਾ ਵੀ ਦੇਖੋ। ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਟਾਵਰ ਬ੍ਰਿਜ। ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਡੋਮੀਨੋਜ਼ ਤੇ ਪੀਜ਼ਾ ਖਾਣ ਲਈ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਆ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਇੱਥੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਡੋਮੀਨੋ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਰੇਟ ਵਗੈਰਾ ਇੱਧਰ। ਲਾਰਜ ਪੀਜ਼ਾ 500 ਮਿਲੀਲੀਟਰ ਡਰਿੰਕ। ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਆਪਣਾ, ਦੇਖੋ ਬਸ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ ਉੱਥੇ, ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਲੰਡਨ ਆਈ ਉੱਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਓਕੇ ਜੀ। ਆ ਦੇਖੋ ਯੂਕੇ ਦੇ ਰਿਕਸ਼ਾ। ਹਾਂਜੀ ਸੱਜਣੋ ਹੋ ਗਿਆ ਹਨੇਰਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਆ ਹੁਣ ਰਾਤ ਦੇ ਵਿਊ।
Er hat so lieb gefragt. Er hat aber nicht gefragt. Er hat wirklich nicht gefragt. Er hat lieb gefragt. Ja, weil das ein Scheißplatz war. Also sorry, aber der Platz gerade. Wenn wir keine Sicht. Was ist es? Wir werden auch noch selbst Wir sind Drohnen. Die fliegen alle synchron. Ey, ihr müsst es filmen, Alter. ਆ ਗਈ ਚਾਦਰਾਂ ਚੁੱਕੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਚੱਲ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਪੀ ਨਿਊ ਇਅਰ ਜੰਮ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਚੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲੈ ਵੀਡੀਓ ਆਪਾਂ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੈਂਡ ਕਰਾ ਲਾਂਗੇ ਸਨੈਪ ਪਾਵਾਂਗੇ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਹੋਰ ਦੀ ਕੁਝ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਤੇ ਆ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲਿਆ Ich sehe sowieso nicht da. ਤਾਂ ਬਣੂਗਾ ਦੇ ਕਰਨਾ ਨਾ ਉਹ ਕਿਉਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ
Queen are crowned with the coronation of Charles III and Camilla at Westminster Abbey. Right across the cap, stopped for a once-in-a-lifetime spectacle. Welcoming our new king. Our society is woven from diverse threads, comprising stories of courage and sacrifice, determination and strength. Though drawn from different parts of the world, they collectively enrich the fabric of our national life. Happy 75th birthday, NHS, and thank you so much for all you do. Is a place for everyone, where you are free to be who you want to be and love who you want to love. 2023, year that marks the 75th anniversary of the arrival of the Empire Windrush. Arrivals at Tilbury, the Empire Windrush in the room.
let's take a look back at 2023. A king and queen are crowned with the coronation of Charles III and Camilla at Westminster Abbey. Right across the camp, stopped for a once-in-a-lifetime spectacle. Welcoming our new king. Our society is woven from diverse threads, comprising stories of courage and sacrifice, determination and strength. Though drawn from different parts of the world, they collectively enrich the fabric of our national life. Happy 75th birthday, NHS. And thank you so much for all you do. Is a place for everyone, where you are free to be who you want to be and love who you want to love. 2023, the year that marks the 75th anniversary of the arrival of the Empire Windrush. Arrivals at Tilbury, the Empire Windrush in Tilbury. ਹਾਂਜੀ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸਟਾਰਟ 2024 ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ
ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ, ਹੈਪੀ ਨਿਊ ਈਅਰ। ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਵਧੀਆ ਆਵੇ ਹਨਾ, ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ। ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ, ਸਭ ਹੋ ਗਿਆ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ। ਲੋਕਰ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਧਰੇ ਉਹ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਲੌਗ ਵਧੀਆ ਲੱਗਣਗੇ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ। ਬਸ ਇੱਥੇ ਐਂਡਿੰਗ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਵਲੌਗ ਦੀ। ਤੇ ਓਕੇ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ।